Республикӑри 11 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра паянхи куна 375 гектар ҫинчен тирпейленӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 30% нумайрах. Ку ӗҫ Елчӗк тӑрӑхӗнче те кал-кал пырать. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев курса ӗненчӗ. Елчӗк районӗнчи ҫӗрулмие Мухтав агрофирмӑра кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑра 240 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. 20 ытла гектарне пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Вӑтам тухӑҫ 250 центнерпа танлашать. Уйра пӗр комбайн ӗҫлет. Кӑларнӑ ҫимӗҫе икӗ ҫын тасатса тата суйласа пырать. Кунта Коломбо сорт ҫитӗнтернӗ. Ҫӑвӗпех шӑварса тӑнӑран тухӑҫ ӑнса пулнӑ. Халӑхсем ӗҫлеҫҫӗ кунта хамӑр Хӑвӑлҫырмапа Кӳпӗш ялӗнчен. Халӑхсем ҫителлӗ, ӗҫлетпӗр. Вӑтам тухӑҫ ӗнтӗ паянхи куна ҫак участокра 35 тонна тухса пырать. Ну, халӑхсем ӗҫлеҫҫӗ, шанал майне парать, ҫакӑнпа майӗпен ӗҫлесе пыратпӑр хирте. Хуҫалӑхра ҫывӑх вӑхӑтра 500 тонна элитӑллӑ вӑрлӑх туса илме палӑртаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхне комбайн мӗнле ӗҫленипе ҫывӑхрах паллашма сӗнчӗҫ. Олег Николаев мӑнаҫлӑ техникӑпа пӗр ҫаврӑм турӗ. Уйран турттарса килнӗ ҫӗрулмие управӑша михӗсене тултараҫҫӗ, сутлӑх валли хатӗрлеҫҫӗ, ыттисене путвала вырнаҫтараҫҫӗ. Кунта 60 ҫын тӑрӑшать. Вӗсем тухӑҫпа хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Умаларса кӑна ӑна сутса илсе Ку сутмалли, упранмалли подвала каять секцине. Тухӑҫ аван, начар теме ҫук, кӑмӑллӑ. Хуҫалӑх ӗҫӗпе паллашнӑ май Олег Николаев пахча-ҫимӗҫ управӑшӗ ҫӗклекенсене патшалӑх пур енлӗн пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Ҫӗрулмие Мухтав агрофирмӑра шӑпах ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта теплица комплексӗ тата управӑш тума 29 миллион тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем пӑхса хунӑ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ, паллах, Чӑваш Республикинче пӗтӗм туса илнӗ тыр-пула та, ҫӗрулмине те, ытти пахча-ҫимӗҫе те тирпейлесе продукци туса малалла сутасси. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире, паллах, ӗнтӗ чӑн малтанах тупӑш нумайрах илме май парать. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак тупӑша илме пирӗн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса, ҫӗнӗ производствӑсем йӗркелесе пурнӑҫа йӗркелеме тивет. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ытларах ҫак ӗҫ вырӑнӗсене ҫамрӑксемпе тивӗҫтересси. Ку ӗнтӗ садиксем, шкулсем, тӗрлӗ енлӗ спорт инфраструктури тата социаллӑ инфраструктура. Ҫӗрулми хакӗ ҫуркунне уйрӑмах тупӑшлӑ пуласси куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та хресченсен хӗл каҫипе нумай ӗҫлеме тивӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Алексей Енейкин, Михаил Солин.